Аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарымиа иазгәеиҭеит, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәра ҳмилаҭ реизырҳараҿы, ҳбызшәа амырӡраҿы аҵак ҷыда шамоу. Аԥсуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра аус рнапы алакуп аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. Ҳа ҳганахьала еиҳаракгьы аҭакԥхықәра еиҳауп, ҳа ҳнапаҿы иҟазароуп, ҳара иҳалшо ала, уахынлагьы ҽынлагьы ҳрывагыло имҩаԥаҳгароуп. Уи иҟаҳҵоит, атәыла ҳарбгоит ҳәа уажәы исызҳәом, аха хымԥада аӡәык-ҩыџьак аӡәы игәамԥхакәа дцар, уи раԥхьа изыхҟьо ҳара ҳусуроуп. Ҳара имҩаԥаҳамгаз усуп. Иахьа Аԥсны инхо Ҭырқәтәылантәи иааз Низам Хапат ари ауниверситет аҟны аҵара иҵон. Абри арепатриациа афонд иамоу амч, аиаша ҳҳәозар, иахьа убраанӡа ҳхы иаҳмырхәаӡеит абри ахәыҷқәа аагара, ауниверситет аҭаҵара, убарҭ ршьапы рықәыргылара аганахьала. Убри хадоуп ҳәа исҳәаӡом. Абри иахьатәи аус шауа арепатриациа, иаха хымԥада сара ужы, Вадим Николаевич, уара узыҳәан, ишԥарҳәо, исҳәар сҭахӡам, аха уаанӡа иҟаз даараӡа агхақәа ҟарҵеит. Иаха сара даараӡа сеигәырӷьон, иаха убри ауниверситети, Аԥсуа ҳәынҭқарра университети арепатриациа шәеидгыланы аус ахьыжәуа. Иахьазы ауниверситет аҿы аҵара рҵоит зыԥсадгьыл ахьы ихынҳәыз ҳџьынџьуаа аҿар быжьҩык. Дара рзы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аԥсуа бызшәа иаҿуп иахьа, уаҵәы азыҳәаны ҳгәы иҭоуп аурыс бызшәагьы алаҳгалар, аха макьана азыҳәан аԥсшәа хәыҷык ирдыруа иҟалар, ицәажәаратәы анаҩс, ус иацырҵаратәы аурыс бызшәа аганахьала. Изхысҳәаауа, зегьы рганахь абра аҵара аганахьала проблемас иҟоу зегьы ҳара иҳаӡбоит. Олег Алексеевич иҳәеит, иҟоу зегьы апроблема ҳа ҳаҩнуҵҟа ҳа иҳаӡбоит. Ҳџьынџьуаа аҵара ддырҵоит аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Иахьа апрактика ҳауит, нас, абызшәа рҵара иаҭаху азнеишьақәа, иахьатәи, нас, адунеи атәылақәа рҿы ишыддырҵо еиԥш, ргәы хмыршәакәа, ргәы заҳаҵаҳаҵо. Убри насгьы изладҳарҵо ҳамоуп Анцәа иҟынтәи. Иҳамоуп уажәтәи аетап, алагарҭатәи аетап изладҳарҵо, анаҩс уи ҳаналгалак, ҩымз рышьҭахь изладҳарҵо даҽа шәҟәыкгьы ҳамоуп. Урҭ ашәҟәқәа зегьы рнапаҿы иҟоуп иахьа, аус аларуеит. Иахьазы ауниверситет аҿы аҵара зҵо зегьыҵәҟьа аԥсшәа рыздырӡом, аха аҵара иаҿуп. Гагра сыҩит, аха аибашьра ашьҭахь Ҭырқәтәыла ҳацеит. Саб Инегел деиуоуп, аибашьра аамҭа ара даан деибашьуан. Сангьы Гәдоуҭа деиуоуп, дқаԥоуп. Бзиала аԥсшәала еилыскааит, аха ацәажәара апроблем сымоуп. Ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиа игәалаиршәеит, раԥхьаӡа акәны ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл иаҭаауа ианалагаз аамҭа инаркны ари аус аҟны ԥсахрақәас иҟалаз ртәы. Сизгәалашәоит, шаҟантә ҳцахьаиз Ҭырқәтәыла. Шаҟантә арахь иаахьаиз еиуеиԥшым аделегациақәа. Ацәажәара маҷӡамызт, аха ихадоу аус, аҿар абра иааганы идҳарҵар, дара рзанааҭ иалырхуа. Усҟаноуп дара аԥсуара азыҳәан ажәа иахьнеилакгьы, аус ахьрулакгьы, зегь дара роуп иаԥсацәахоит. Уа иҟоу уажәы ҳашьцәа иаԥсацәаӡам сҳәаӡом, аха усгьы аамҭа иатәы ҟанаҵоит. Аамҭа хәыҷык ауаҩы даҽакала дхәыцыр ҟалоит, даҽакала ихы мҩаԥигар ҟалоит. Сара бзиаӡаны исгәалашәоит, Омар Бегәуа, ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәан ахьӡ анихаҳҵа, абас игәыдкыланы адиплом шаҟа дҵәыуаз. Игәаҟынӡа инеит абри, ушьҭа сыԥсыргьы агәра згоит Аԥсны акагьы ахьуам ҳәан, абас дцәажәеит. Алеко Гәарамиа ҳазҭало ашықәс ҿыц зегьы ирыдиныҳәалеит. Иара убасгьы ауниверситет анапхгара рыхьӡала араҟа аҵара зҵо зыԥсадгьыл ашҟа ихынҳәыз аԥаратә ҳамҭа рырҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.